Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 16. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Paw sha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ baˬ chehˇ ve awˬ lawn, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shu ca hto piˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ kuˬ leh, Nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te ve le. Nawˬ mawˇ haꞈ shaˉ ve caˇ lanˇ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ, mawˇ haꞈ shaˉ ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ g'a k'awꞈ te, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ mawˇ haꞈ shaˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ca duˇ tuˬ ngaˬ te maˇ g'a. Shu geh lawˬ caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ yaꞈ taw ve yoˬ. Mawˇ haꞈ shaˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu lehˬ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh jeˬ cha taˍ ve chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ kuˬ leh, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh nawˬ jeˬ hk'aˬ ma cha taˍ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Naˍ manˇ 100 pun cha taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Nawˬ ve caˇ lanˇ htaꞈ yuˬ leh haˆ meuˍ taˍ leh, 50 pun bvuhꞈ keu-o tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ jeˬ hk'aˬ ma cha taˍ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, Caˬ shiˍ 100 taˆ cha taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Nawˬ ve caˇ lanˇ htaꞈ yuˬ leh 80 taˆ bvuhꞈ keu-o tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, cuˇ yiˍ yehˇ puiˉ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve teˇ co awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ yehˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ, awˬ chawˇ g'a tuˬ oˇ ve htaꞈ yehˇ-oˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ oˇ ve peuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co co taiˍ taiˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ a shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ le. Nawˬ hui lehˬ, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ a shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ le. Awˬ ceˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ canˇ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ yawˆ yan k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ te maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hpu htaꞈ sheˉ lai ve chaw hpehꞈ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve hk'e te htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ taˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ ve awˬ co-e maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo buiˆ daꞈ leh loꞈ-e ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma luˬ k'ai haˍ ve aꞈ kehˉ, awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ maiˉ ehˉ teˇ maˬ luˬ k'ai tuˬ haˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. Awˬ hpawˇ baˬ taˉ peuˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ ve chaw htawˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, hpa nyi naˆ meuˉ lehˍ ve leh daꞈ jaˇ ve hpa hpu htaꞈ veuꞈ deh leh, teˇ nyi le le ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ paˇ lo awˬ to hk'a peu-eˬ pawˆ lawˆ k'uˉ hk'a biˇ cawˬ ve Laˍzaˍruˆ meh ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ shu ca taˆ teh taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, paw sha paˍ ve hpui lawˇ awˬ hawˉ lo caˇ sheˆ dawˬ sheˆ taˍ ve htaꞈ caˇ gaˇ ve yoˬ. Hpuiˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, yawˇ ve pawˆ lawˆ k'uˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw lehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ oˇ ve suh leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pui lo shiˍ teh taˍ piˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ htawˇ suh leh, shu yawˇ htaꞈ ca taˆ tuˬ ve yoˬ. Suhˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hehnˇ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ leh, yawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, vuiˇ kuiˬ lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pui lo Laˍzaˍruˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ aˬ miˍ chi awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve pa taw, Laˍzaˍruˆ yawˇ ve laꞈ naw meuˇ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ leh ngaˬ ve ha tehˬ gawˬ la piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ geh peu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a leh, Laˍzaˍruˆ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ. Chi beuꞈ lehˬ, choˬ kaˬ lo yawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw g'a chehˇ leh, nawˬ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui leh nawˬ hui awˬ kaˬ lo naˉ jaˇ ve awˬ hk'oꞈ lonˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, choˬ kaꞈ te leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ lo shu k'ai gaˇ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo te leh ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo shu laˬ gaˇ kaꞈ laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, A pa-oˬ, hk'e te k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ choˬ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ ngaˬ pa ve yehˬ lo k'ai tcuh leh, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ tcuh-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui geh Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui na piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ g'aˇ yawˇ hui geh k'ai ve k'o, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na ve k'o, suh kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htawˇ, yawˇ hui yonˍ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.